Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Komatu mutu wathu walero ndokhudzana ndi 50% plus 1. Kodi akuti nchiyani chimenechi? Tumakambirana zambiri mmakwalalamu. Iyayi koma zidzatere. Ndeti manya kuti kandimverere adakanena zammaluwa. Lero asangwani mafurirwa. Omwe ndi mneneri wa Meki akhala kutifotokozera nkhani imeneyi. Dzina langa Emmanuel Chikonso. Bwanji tikhale limodzi pamene ndikucheza ndi asangwani mafurirwa. Muli bwanji atsogoleri? Ife tili bwino. Eti? Tithokoze timakondwera kwambiri tikapeza mpata obwera pano chifukwa timakhala tikuyankhula ku mtundu wa Malawi. Uthenga wathu ndofunika kuti ufikire posepose pasanafike pa 16. Yeah. Tangutsani masiku ochepa atu. 18 eh? 17 18. Zili ndinu kunena kuti tasani masiku 17. Zili ndinu kunena kuti iyayi tasala ndi masatada awiri. Tikachosera pola lero. Kaya ndila sande ndoti mune kuti tasala ndi masanda atatu. Ndi chonde tunda watha. Koma tayenda bwino tithokoze kwa onse. Tiyende limodzi mpaka ukafika kumapeto. Tisadayamba 50 plus 1 ndimafuna tingomva kuzokonzekera zili motani. Tinamva kuti pakati pa maesa makina autumizira malizatsi iziti ma BVVIDs madera okwanira 8 makama maboma okwanira 8 komanso 73 constituent tally centers. Timafuna timvetsetse nkhani imeneyi zinaenda bwanji? Zomwe kwambiri ndofuna anthu amvetsetse ichi chifukwa ena amanena kuti achisankho amayesera. Nyengo ina iliyonse ya chisankho tikamapita ku chisankho system ya chisankho timayiyesa. Zisankho zonse mbuyomu zimene zagwirisapo technology system umapita pa ground kukayiyesa. Cholinga nchakuti ngati pangakhale zina zake zovuta muziziwe tsiku la chisankho lisanafike chifukwa mukhala ndi nthawi yokwanira kukonza zimenezo. Ndi amene amadabwa amakhala ndi chikayiko kuti nchifukwa chani iyayi timayenera kuyesa kuti system yathu yotumizira zotsatira izagwira bwanji. Ndiye tinapita ku maboma 8 mdziko muno tinayesa kusankha osiyanasiyana kutali ndi tauni mkati mwa tauni mwenimweni ndi zina zoterozo. Cholinga chokuti tizaonere kuti zizayenda bwanji. Ndiye ngati mzimba tinatenga mzimba yense ndiye mabodera akanda kufupi ndi ku Zambia uku kusekuja tinakafikako kuma constituency tally center. Choti anthu amvetsetse nchakuti zotsatira zizayenda mu njira ziwiri. Pali njira ya manyo imene anthu akonkhesa papepala china chilichonse. Ndiye pali njira yotenga zimene muonkhesa papepalazo ndikuzilowesa mu system ndikumazisunga musimayenda mu system pa stage ina iliyonse. Ndiye imene timakayesayo ndiyokuti tikatumiza zotsatira zija pa constituency tally center zilowa mu system ndipo ngati ena afuna azione pa district tally center atha kuziona. Amene akakhale ku national tally center akatha kuziona. Ndi tinayesera system yathu ili bwino. Pakhoza khala panali povuta pamodzi pawiri atatu koma generally ili bwino. Zina mavuta amene timakumana nawo mwina kukhoza khala kuti mani ngati human factor ena mwina ausamvetsesa ma procedure kuti apa mwina kupanga chonchi. Ngati panali chinthu chilichonse cha technical panalibe chodetsa nkhawa. Ndipo tinakhala tinakumana ndi vuto lalikulu mtundu wa Malawi so tinakauza. Tithokoze azipani makandidate ndiye nawo seka ndamabungu mwesaboma abwana anabwera kuzonerera nawo ntchito imeneyi munapangisaso kuthandiziraso kuti ikhale yopambana. Yeah. Zokonzekera zonse sipano njeno zikuti bwanji mwansanga kwambiri fanchi nkhani yali ndiyayikulu kwambiri 50% plus 1 ndiyayikulu kwambiri. Yeah, mwachidule chisankho chiti cha matu kuti chamakota tu. Yeah, chamakota tu 16 September. Tatha mtunda pano tizingoyang'ana anzathu amene akupikisanawa kuthamanga pa ground. Kampeni kutha 6 o'clock 14 September. Kumbali yathu ngati Malawi Electoral Commission ndiye kuti tionesese kuti 1 tili ndi staff ndi talemba kale tatulusa za presiding officer. Pepani amene maganiza kuti
mupanga apply za presiding officer tinatusakale vacancy tinapangisa ma interview anthu talemba eni yonse staff ma polling registration clerk then polling staff also ma polling clerks talemba ndeko kumadusa ma vacancy kunjaku pepani ma WhatsApp amene ajasa kumeki pakali pano muchitengechi kulibe ku vacancy neli yonse imene tikulemba anthu pakadali pano palibe vacancy imene tatulusa ndi zimene zijamu zipange ignore chonde musazigawe kwa anthu ena musaberedwe tiyambe kuma training a presiding officer pompano ali nkati komanso apangolina ajamba kubwera amba kubwera amande ma ballot paper ndi azipani ma independent candidate apa presidential tikakumana ku airport lolemba tikambe kulandira ma ballot paper tikalandira ma ballot paper tinene pano mwandondomeko yake tikasunga ku airport konko tindi secure warehouse tikasunga konko mpaka pa tsiku logawa kuti zizipita kumene zikuyenera kupita kusunja umakhala silikali nthawi zonse azameneko timatseka timakhala ndi dongoso lake timatseka limodzi ndi andale tonse kuona masewuzi tikamazatsegula timatsegulira limodzi ndi iwowo kumasimikizira siku lina lomweyo ndi yomweyo mpaka kumapeto mabodi pepo makhala kukayikirana kwambiri koma tikuzwa kuti ndi ndondomeko zimene tikhale nazo zonse zizayenda bwinobwino tikatero kampeni kutha pa 14 pa 15 ife ndikuti pa 14 pomwepo polling station ineli yonse izakhale kuti yalandira katundu wake katundu ina anafika kale ma ballot box inki tili nazo pa 15 tikuzatsegula kuti katundu titi nayo talandira ujanda ameneyu talandira olondola kutsegula kumeneko ndi pa polling station ndi mamonita onse achipani a independent candidate kandi ife amabungo omwe saboma amene atipanga credit tikuyenera kuzapita ku polling station imene tikagwirako ntchito pa 16 ndi tizapite pa 15 isanakwane 9 o'clock kuti tikaonere nawo ntchito imeneyi pa 16 ndi kuponya vote 6 koloko mawa mpaka 4 koloko masana 6 koloko mawa mpaka 4 koloko masana 6 to 6 yeah 6 to 6 sikwili pepani ndirachuti ndi amene tili olemba anzathu ntchito chonde tilemekezera mulo holiday iyi yaperekedwa kuti anthu akaponye vote siyo kuti mwabweresenso ku anthu kuntchito overtime ngati mungafune kuabweresa anthu kuntchito lamulo lukukakamizani kuyika ndondomeko kuti anthu amenewo ufulu wawo oponya voti ulemekezedwe ndeka amwalo akaya akaponye voti kenako ndikabwera chabwino tilibe nazo mlandu koma muyike ndondomeko kuti anthu akaponye voti ndikumapitiriza ntchitoyo ifenso amene tapasidwa holiday kuti tikaponye voti sisiku loyamba kayo kupita kukayendera kumunda kukazonda odwala kukapepesa maliro ndikumana kuti tikavota bwino choyamba chikakhale kuponya voti kenako ndikumapita zinazo chabwino mwansanga kwambiri mangufuna anthu sakumamvetsetsa kuti kuponya voti kuti tidzaponya pa makina mwansanga kwambiri mwachidule peneko tichedwepo tichedwe amalawi ndondomeko yoponyera voti sinasinthe tangoyilimbikitsa ndi kukhwimisa choyamba mukapita pamalo oponyera voti mukaponyera voti kumene munalembetsa ngati muli munthu oti munapanga transfer mukaponyera kumene munapangira transfer sizoti nalembetsa ku Blantyre ndikupanga transfer ku Lilongwe ndi ndabwereranso ku Blantyre ndi ndikaponyera ku Blantyre ayi konko kumene munapanga transfer ko mudzapite konko mukafika mukayemenzera olondola mukafika pa desk yoyamba mwandondomeko timayikapo kalembera kaundula muwiri mmodzi amakhala waogwira ntchito ya Malawi Electoral Commission mmodzi wa azipani ntchito ya kaundula ameneyi ndikutsimikizira kuti munthu amene abwerayo ndi yemweyo amene analembetsa mkaundula voti ndiye mukafika mukamapita chonde tengani chiphaso chanu chovotera ngati palibe tengani national ID yanu timanena kuti national ID sumboni kuti munalembetsa mkaundula wa voti koma imatithandizira kusakani mkaundula wa voti osati sunalembetse ndi ubwere ndi ID yako yaumzika ndi amenewo ndi amene tikuwafunawo
chifukwa chokuti ena akakhoza mavutisa kuti nalembetsa kumasanalembetse ulendo wino tayika makina pa desk yoyamba imenepo pamene pakhala kaundulapo ndicho linga chokuti tithe kufulumizisa kukuzindikirani kuti ndikutsimikizirani kuti ndinu yodi amene munalembetsa mkaundula vote ndiye mukakangofika muonesa national vote certificate yanu komanso muyika chala chanu pa national pa makina makina amene ndi amene tikatchoti biometric voter verification and identification device mukakangoyika chala chanu pa makinapo nkhope yanu ikatuluka kuti awa ndaye pano yachikonso analembesa pano pa Abiwi Eloye School zokutsimikizirani musavuta akatero akauzidwanso akaundula wapepala aja kuti awa ndachikonso ali pakuti nawonso akutsimikizira tikakutsimikizirani pa makina ndi mkaundula wapepala ndi pamene mukupitirira ndi ndondomeko yanu yovotera mundilole pang'ono ndingofotokoza kuti chifukwa chani makina amenewa makina amenewa akuyikidwa kufuna kukhwimitsa kutseka ponse kuthekera kwina kulikonse kuti wina angavote wachinyengo kaya mwakuchenjera kwake kapena kugwirizana mwachinyengo ndi anthu oponyesa vote makina amenewa akakuzindikirani inu pogwirisa zala zimene munatipasa pa nthawi yakalembera vote akabwera munthu okuti sanalembetse mkaundula vote makina amenewa sakalola kuti munthu amene aponye vote olo atakhala agwirizana motani ndi anthu oponyesa vote sakadutsa akabwera munthu woti anaponya kale vote kuti aponyeso vote kachiwiri makina akakana kuti uyu aponya kale vote ndikakeka chala chicha chikakana chikachita kulemba waponya kale vote china ndi chakuti pala anthu amene amabwera koma mwina abwera atasochera mwina adalembesa zamkutu unalembesa pa zamkutu koma ali kwa Abiwi wo abwera kwa Abiwi mwina aso tigwise ntchito ma center awiri wandikana munalembesa pa Abiwi koma mukatukira pa tsabango ndiye mukakayika chala chanu pa tsabango pajaza kuti chala ichitu awa asochera awa apite kwa Abiwi ndi akakuthandizirani kuti mupite kwa Abiwi kukuonesani yayi iniyo munalembetsa kwa Abiwi izi zikutithandizira pa mavuto amene timakumana nawo kale chifukwa kale ndikalembera wapepala yekhauja munthu akabwera makangoyang'anayang'ana mkaundula wapepala uja ngati simukumupeza simungamuuzenso kuti ine simukupezeka pano pachifukwa simunalembetse pano koma munalembetsa kwakuti pene makinawa akuthandizirano anthu oterowo china ndichokhwimisa kuti wina asavotere ID ya munthu wina amene analembesayo ndi amene adzaponye voti ndiye tikakuzindikirani poyambirira mukapita pa desk yachiwiri imene mukanyike chala cha mkombaphala mu inki amene munati mayika zikhadabo tidayesa kupewa pa period imene ikuyika zikhadabo kuti kunyika mu inki kukakhale kwa bwinobwino olochikhadabo tiyike tikakavika mu inki nde mukanyika chala chanu chija mu inki cha mkombaphala chakumanja chikauma mukuyamba kulandira ballot paper ya president apano ndetu kuyankhana funso lija kuti kuponya tikavunya voti pa makina kapena ayi mukapasidwa ballot paper ya pepala yoti mukachonge tigwirizane pano ballot paper mukapasidwa ya president palopikisana 17 ndi mwina na maboksi ake sangakhala akulu ngati enaja koma ndokwanira simafunika kuti muchite kudinda kwambiri kapena kuchonga chachikulu ayi pamene podamva kuti pali ma independent 6 pali ma independent 6 zipani 11 so mukadinda malingana ndi kufuna kwanu koma ngati kungatheke nthawi zambiri timakonda kudindira chala cha manthu koma ulendo unowo kagwiriseni chala cha mkombaphala si achivika kale inki komano kukayika pa inki pad paja ndikupanga palibe kusokoneza kule kulikonse kungopanga pang'ono pa inki pad paja osazazisa box ya kupanga pang'ono ndikungodinda pa munthu amene mukumfuna as long as there is one mark imeneyo is counted as a valid vote kwa munthu odinda olopochonga kungochonga kachikongo kongonika kongokwanira box muja kameneko ndikokwanira musachite kuchonga chachikulu chitulukireso kunja imene ikakhala void yosawerengeka asangwani muli apa pali ena amadzolesa chibwana zinthuzi achonga wanga ndi ameneyi ndezolembalemba pa ballot paper chonde mukangolemba zimenezo ballot paper jemakhala void
chimene tikufuneni kuti mukapange ndi kuchonga kapena kudinda mala amodzi. Ngati mwasankha kuchonga, chongani mala amodzi. Ngati mufuna kudinda, dindani mala amodzi. Osachita dinda kwakulu kakang'ono basi, kangoni kuti wadinda apa kati kwanira kamene koko tikawerenga bwinobwino. Mukatero pindani kaikeni ballot box. Osapinda ngati mene mapindira chopepera muchi chopereka, koma pindani bwinobwino mwa ulemu wake ballot box paper ichi ndikaponya box. Mukatero utati walakwitsa ndizikudula mpepani utati walakwitsa chalachi wapanga komano chadinda kamene mwina wasintha maganizo mkatikati wadinda polakwika wadinda pawiri kunjira ina lonse kuti mwalakwisa kuti choice yanu sikaoneka kapena choice imene mwadinda pene pomwangozi si yanu. Musali ng'ambe pepalalo, musalike mthumba, bwererani nalo mukalibweze pa desk imene anakupasani. Ngati mungathe powapasa kumene mwachonga kuja mwalakwisa kuja mukutchinge kukhale kusi ndi cholinga chokuti iwo asaone kuti mumafuna kuponyera vote ndani. Powapasapo ndi mukawapasa iwo aja akalilandira ndikulilemba cancelled kuseri kwakeko. Iwonso sakang'ana kuti mafuna kuvotera ndani, akatera kakupasani ballot paper ina. Ballot paper imene timaisunga ndipo madzulo timakhala powonkhesera timawerenga kuti tinali ballot paper mwakuti aonongeka ndangati asala ndangati ndi mkato mu ballot box mu tiyembekezere ma ballot paper angati. Mukatero mukavotera sula MP kena kwa kansala tinene chinthu ichi simukuyenera kusankha kuti ineyo makandidate akundisangalasa ndawo president okha pa MP kapa kansala palibe akundiwaza. Mukaponye vote patatu posi. Ichi nchapatatu ichi. Chisankho ichi tikusankha president, aphungu a nyumba ya malamulo ndi makansala. Ngati nzika popatula kuti ndi ufulu wanu, dindo wanunso kusankha mmodzi wa atatuwa. Anthu athamanga kwambiri ndeno msanene kuti palibe akuyankhula izo ndisangalasa. Ayi ndikuvotera kansala basi. Tiyeni mukavotere ponse. Tikavota ife olembetsa mkaundula wa voti ufulu wathu okhala pamalo oponyera voti watha. Tizipita ku nyumba chonde tisakhale pa polling station kumadikira kuyenda bawo. Timasuleponso pano kapena kudikira zawo. Pasapezeka wina ake kuti ine ndikavota cham'ma tufolo cholinga choti ndikakhala osiriza kuvota akamamba kuwerenga inenso ndilipompo. Iyayi olomwe akhala munthu osiriza kuvota mukavota zipitani kwanu. You are not welcome to stay at the polling station. Posatengera udindo wanu wina uliwonsewo. Asangwani nthawi ndi imene kuthamanga kwambiri koma idali nkhani yofunikira kwambiri imene kuti apite imeneyi. Komano tibwere ku nkhani yathu yofunikira tsiku la lero. 50% plus 1 anthu itu m'mabawo mwakumayikamba mwawo mabalamu ikukambidwa zawo tikuti chani kwenikweni 50% plus 1. Zumu kwambiri. Ndiyambe ndikuyika maziko. Pachisankho cha kansala, pachisankho cha aphungu. Kaphera choka munatene choncho. Amene wapeza mavoti kuposa wina aliyense ameneyo watenga chikwama wapita kandi ku konsolo kapena ndi ku nyumba ya malamulo. Pamene pa president apa pali dongosolo ndi ndondomeko. Amene adza wine akuyenera kuti mavoti ake amene wapeza amene ndi nambala 1 aposere theka ya mavoti onse amene aponyedwa molungama ndoti valid votes pa chisankho chimenecho. Ndifotokozera pogwiritsa ntchito manambala. Mwachitsanzo tili ndi anthu amene analembetsa mkaundula wa voti 7.2 million. Ndikunena mwachitsanzo. Oponya voti pa siku lwatuluka mwina 7.1 million. Sinangati kuthamanga kwambiri kumemeza anthu. Atuluka osaponya voti 7.1 million. Imeneyo ndi total votes cast. Total vote cast. Mavota amene aponyedwa. Enaja anali mavoti onse anthu amene analembetsa mkaundula wa voti 7.2 million.
mavoti amene aponyedwa 7.1 million pa 16 September tikungoyerekeza. So tikamuwerenga 50% wathuja sitimatengera pa nambala imene 7.2 yo kapena 7.1 ayi, koma timatsikabe musi ndikuona mavoti amene aponyedwa molondola, valid votes. Valid votes ndi mavoti amene tikuzuwa ti ndi a Chikonso, ndi a Thwala, ndi a George Kasakula, ndi anthu ena otero ngati akupikisana. Ndeno tiyelekeze ndi chitsanzo chathu chija pa 7.1 million mwina onongeka analipo 100,000 ndiyo kuti tasala ndi 7 million. Ndiyo kuti opikisana aja tikamafuna kuwerenga 50% uja titengera pa 7 million. Ndiyo kuti akuyenera kupeza mavoti osachepera 3,500,000. Ndiyo kuti kuyambira pa 3,500,000 and 1 vote ameneyo walowa president. Koma akangopeza 3,500,000 ndendende aphonyana nawo president. Ichi chititsimikizire tonse amene tinalembesa kufunikira kwa voti imodzi. Chifukwa pena mkhozo makhala pasi kuti amene ndikuonera makampeni athu mene kuyendera kukubwera anthu ife ndiye titenga tiwina olosakaponye voti tiwinabe. Inu timawerenga mavoti amene aponyedwa, sitimawerenga kuchuluka kwa misonkhano kuti anthu amabwera bwanji 1 2 khozokhalanso kuti mene mukuganizirani choncho mamembers anu sanzanu sambiri akuganiza choncho, ndiye pasikulo kumapezeka anthu kuti koma kumisonkhano kwathu kumachuluka anthu chonde. Amene tikupanga misonkhano masiku adakalipo tamawuzani kona anthu okuti chachikulu timanena kuti chikondi chachikulu chimene munthu angakhale nacho kuchipani kapena kunkonda candidate wina aliyenseyo ndi kutuluka ukaponya voti. Sikupita ku msonkhano, kutuluka ukaponya voti ndiye chikondi chachikulu. Ndi kunena mwani ndanenamu tikati taperekere chithuzi anthu akupikisana anthu 17. Ndiye mavoti onse oti anthu apeza anthu 17 amenewa tikaphatikiza pamodzi, amene akhale namba 1 mavoti ake aposere theka la mavoti onsewo anthu 17 aja pa 16 paja. Ndiye kuti iyeyo tikamuyika pa ikhapa mavoti ake wakuposa onse anthu 16 aja kwaunjika pamodzi. Ameneyo ndi amene azakhale president. Mwina nchichawo chomveka bwino tinene chonchi, amene azakhale president ndi amene tizati tatenga mavoti ake kumuyika apo yekha. Ndikutenga anthu onse 16 osalaja kwaphatikiza ndikwayika apo iyeyo akhale kuti mavoti ake akuposera anthu onse 16 mwaphatikiza. Ameneyo ndi azakhale president. Koma tikangoti kutenga anthu 16 kwayika apa ndikutenga mavoti a nambala 1 kwayika apa, ndikupezeka kuti mavoti a namba 1 aja akuchepa ku kanoti toto ya anthu 16 aja tizakhala ndi chisankho chachiwiri. Ndifutokoza kuti peneko ndafutokozera mophweka. Kumene kuchachiwiri kuti kubwera asangwani tingochita ka break pang'ono nkutheka wena mwina mwangotsekula kumene kanema yanu mukuonera iyi ndi program yapadera kwambiri pano pa MBC TV komanso amene mutitsatira pa radio MBC Radio 1 komanso pa utatavu wa mchezo MBC Digital. Iyayi tikukambirana nkhani imene kudzana ndi 50+1 makamaka 50% plus 1 kuti zidzayenda bwanji pa tsikulo. Fwa nkhani iyi tisamangoyikamba mmene ife tikuimverera koma ndikhupira fotokoza momveka bwino. Komano ina ni event imene tikukamba kuti zimene sizidachitike munthu yosadapeze 50% iyo plus 1 pa president pamenepo chidzachitike ino nchiyani ndipo zidzakhale motani. Koma ife akupikisana pano ndi ma independent okwanira 6 ndipo zipani zilipo 11 kodi onsewa adzapitanso. Tikabwera uku titsekule line timve kuti kodi ndemanga zanu ndi mafunso ndi wotani pa nkhani imeneyi komanso pena pamene musakumvetsetsa pamene akupitiriza kufotokoza nkhani imene kudzana ndi 50% plus 1 kuti zidzavuta chidzachitike ndi chiyani. Ine ndi Emmanuel Chikonso khalani pomwe. Tikulandiranso ni kugawo lachiwiri la programu yathu yapadera kwambiri imene yomwe tikucheza ndi anzathu a Malawi Electoral Commission kufotokozerapo nkhani yokhudzana ndi 50% plus 1 ndi asangwani mwafurirwa omwe ndi mneneri wa bungwe limeneli la Malawi Electoral Commission. Tidasiyana pofotokozera bwino kuti kodi 50% plus 1
ndi chiyani. Ndiye nkutheka inonso muli ndi funso kapena ndemanga pa nkhani imeneyi. Namba lake ndi 0983 951 120 0983 951 120. Kwanza tamene mutsidaba radio nambala ndi imeneyo, ndipo mukatiimbira tikhale tikuyankhula napo mpano, koma timanena kuti mukamayimba 10 chonde talikanani ndi wireless yanu kuti tithe kumvana bwino lomwe. Asangwani, tipitirize komano sidapitirire kwambiri, tamvako za 50% plus 1. Tisanabwere kuti kodi chidza chitike ndi chani, kodi aulumali tikuwaganizira motani pa tsiku limeneli, adzabwera ndi munthu, zidzakhala motani, maulumali ngosiyana-siyana. Maulumali ndosiyana-siyana ndipo timathandiziranso mosiyana-siyana. Lamulo likulola kuti munthu amene akubwera ali ndi ulumali kuti afuna kuthandizidwa abwere ndi munthu amene amudalira iwowo, amukhulupirira, azathandiza kuponya voti. Koma munthuyo akhale kuti analembetsa mkaundula wa voti, kulibe kanthu kuti analembetsa kuti, koma akhale kuti munthu analembetsa mkaundula wa voti. Choyamba ngati angabwere ndi mwana kapena munthu oti sanalembetse mkaundula wa voti, oyenera kuwathandiza ndi amene akuyendesa chisankho pamenepo payekha. Ndi amene atakuthandizeni kuponya voti ndi presiding officer. Tinene ichi mamonita kuti mutimve, chifukwa mbiri mafuna kuti muzikayang'anira kuti akunthandizira bwanji, akuponya voti ndi pamene munake wasankha kapena ayi. Ndikwadziwa ngakuchipani kwathu awo. Ndi mamonita ena aso matero akabwera anthu otero nkumati ayi awa ndakuchipani kwathu ndathandiza ndine. Ndakuchipani kwanu koma wakuuza ndani kuti afuna kuvotera chipani chanu. Ali ndi ufulu wosankha. Nzotheka umathaonena kuti chipani changa koma ndikuona ngati candidate yali ndi mfundo zabwino ndi mvotera. Ndi ufulu wake munthu kuvotera wina alese, nchifukwa chake voti inakhazikisidwa kuti ikhale ya chinsinsi. Nde othandiza kuponya munthu amene voti ndiye khayo presiding officer. Mamonita tikhale pamalo pathu osakati unji. Njira ina yachitatu kayachiona kaya ndi yachikombole ngati ichi. Iyi imakhala ballot paper. Imakhala muchikombole ngati ichi. Ndi chikombole ichi chimakhala ndi tizibowo iti. Tizibowo iti timakhala corresponding ndi mmene timayenera kukachonga ballot paper akatipasa. Ndi candidate akamampasa ichi amamufotokozera kuti pa nambala usati candidate koma oponya voti, amamuuza pa nambani pale akuti, pa namba 2 pale akuti, pa namba 3 pale akuti, pa namba 4 pale akuti, 5 6 mpaka kumapeto kandi 17 ndo akamfotokozera onse. Chimene chimafunika ndi kwa iye oponya votiyo akhale adziwe namba ya munthu amene akumufuna. Ndi amamunyamula ndikumperekeza pa booth paja ndikukamusiya. Ndi candidate yo amakhala akuwerenga kugwiritsa ntchito chala chake. Mukayiona template ili ndi braille apa. Ndoti candidate yo sakhoza kuwerenga braille ngati amafuna mmene angagwiritsire ntchito chikombole ichi. Ndi amawerenga ndi zalapa 1 2 amene wazatha ulumali osakuona. Amaponya okha vote. Ndi amawerenga 1 2 3 mpaka kumapeto. Pane afunapo amayikapo chala ndikutenga ball point ndi kuchonga pamenepo. Ndoti akachonga apezeka kuti amaisolola. Ndifotokozereso. Ichi amupasa amayenera aloweze nambala ya candidate amene akumufuna. Ndi amanyamuka amakafika pa booth paja. Ndikuchika bwinobwino pogwiritsa ntchito chala amakawerenga mabowo awa. Ndi amayamba 1 2 kapena kumfunapo kafika namba 3 ayika chala chawapa, atenga chala china kayika muinki adindapa. Kayatenga ball point alemba pamenepa. Akangolemba upanga maki pene papa chakwanira. Ndakatilowa niyekewo oponya votiwo amaisolola ballot paper. Ndikuipinda akaisolola ndikuipinda basi ndoti abwera kusawoza atenga uja kukayika ballot box. Akatero ndoti munthu uyu waponya voti mwachinsisi, wina aliyense osaziwa kuti waponyera ndani. Tilankhulepo apa chifukwa amanena kuti iyayi osapanga ballot paper ya braille. The day we are going to have ballot paper ya braille, ndoti anthu azatha kuziwa kuti uja wavotera ndani. Pamene international practice kusunga chinsisi cha vote ndiyo kuti pamene waponya ballot paper ballot box, there should be no means
yopangira trace ballot paper ameneyo kuti anaponyera vote ndi ndani. Ndiye muzoona kuti ballot paper ineyo yonse imakhala yofanana, simakhalanso ndi serial number. Mwachidule ndi choncho. Ena oti akuyenda panjinga asadandaule. Timakhala ndi kuti kutiponyera vote pa ground. Ndoti ndi njinga yawo azatha kuyenda ukafika paliponse. Si malamulo mwathu kuti munthu akabwera panjinga afike pena pakete nyamule tinchosepo kuti alembetse. Ayi. Akhale panjinga pawopo akafika even pa booth ija timagula yoti imapangidwa adjust kozotsika musi. Ndoti ngati kulofuna kuitsitsa musi akaitsitsa. Amene ajaponya vote mosavutikira. Kwanza tumasanga kwambiri, kwanza tomwe alibedzala. Amenewo tikamba ponyinga chala paja ndoti sanyika koma mwina tipanga cha kumwendo. There should be a means of marking the person kuti anaponya. Chifukwa chokuti alibe chala afunikira munthu woti athandize. Ndengati aloti akuona amuuza kandi presiding officer ndasankha pa kuti ndichongere apa. Achongera bwinobwino. Zabwino zimenezo. Tuoneko kuti kodi anzathu mafunso komanso ndemanga zawo ndizotani sanabwere kuti zakanika 50% plus 1 itati yavuta zidzaenda motani. Tuone kuti kodi pa line pali ndani. MBC hello. Chonde mukamati imbira mutalikane ndi wireless yanu kapena kanema yanu kuti tithe kumvana bwino lomwe. 0983951120. MBC hello. Hello. Yes mwaswera ba? Tasweranso ine ndemano chikonso lanu dzina ndi ndani komanso muimbira kuti phone yanu. Ine ndi Richard Mbembele ndikuimbira kuno kuzomba kuti chinamwaliso ngani malosa tsidya liti limene. Kumtiya. Motsatira bwino program iyi. Ndipo ndaitsata kwambiri. Muli ndi funso kapena ndemanga atsogolere. Ndili ndi funso ne. Funso langa ndiloti pa president ipo atapezeka kuti munthu president oyamba wapeza mwina mavoti maperesenti ake 35. Enawo apezeka noti pala awiri sachitika mwina kuti sachitika kuti apezeka awiri ena akali mwina 25 wina so 25. Pamene kuno zingakhale bwanji wapeza kuti yachibwereza imafunika kuti pakhala anthu mapresident awiri wakha basi. Chabwino. Funso la mphamvu kwambiri ndipo kumetu kulowera mbenjere kuntiya kutathokoza kwa basi. Ziko mukhale ndi madzulo opambana ambenjere kuchokera kumtiya. AI tikutero ndithu zonsezi pa MBC Radio 1 komanso MBC TV 0983951120. MBC hello. MBC hello. Hello. Yes atsogoleri muli bwanji? Ine kuno kumzuzu. Kumzuzu muli makora? Ini makora muli uli. Ise timakora. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ine ni fumbo. Dzina ni njani? Ine ndi Robertson Thande. Robert. Kuno kumzuzu kuno. Chabwino funso kapena ndemanga Robert? Nati ni fumbi kuti kasi apa tikapulika kuti yayi musogoleri miyaki wawina kuti Jeso munyaki sama voti sindavoti ta. Abantu hapo muyo yengepo chibantu hapo. Chabwino. Robert takumvani kwambiri afotokozenso bwino lomwe pamenepo. Ndithu. Zikomo. Ndithu yewo. Tikutero zonsezi ndithu pa MBC TV komanso MBC Radio 1. Mafunso komanso ndemanga 0983951120. MBC hello. Hello. Yes atsogoleri muliko ba? Tili bwino muli bwanji bwana? Tili bwinonso tidziwane komanso mene mukuimbira phone yanu. Ine ndine Madali Chupiri kuchokera kuno ku Vilongwe. Area 25. Yes sir. Chabwino muli ndi funso kapena ndemanga? Ineyo ndi funso. Funsani. Navanza 50% ndi witsata. Ndi munthu amene wapambana amene akuyenda kukhala president ndikhayo amene wapambana voti zake +1 kufikira theka ya mavoti wonse amene analembetsedwa kupitirira ndi imodzi adatha kupusha kuti iyeyo zake zamuthekera. Chabwino. Koma nanga enawa kumbuyo kwapezeka kuti ndi wina wapeza lese ndi 75 ndi tinganene kuti wina wapeza 35 enawa awiriwa au magiraso wina 35 wina ali mu 20
pamene papa zidzakhala motani ndekuti chisankho chizabwerezedwanso kapenayi. Chabwino funso la mphamvu kwambiri ku area 25 tathokoza kwambiri ati zikomo. Ndimafuna kuti nditengeretu mafunsowa chifukwa mwayona nkhani tikanaita ngoyamba tokha mwina tikadakhala kuti tasiyaso magapo ena ndi ena tingotenga omaliza tione kuti kodi iwowa akuti bwanji. Hello. Ya itapempha kuti mukamati imbira chonde mutalikirane ndi wireless yanu kapena kanema yanu kuti tithe kutsatirana bwino lomwe. Ndithu wena amafuna kuti adzizimva. Hello. Ya chabwe ndikukhulupira kuti tingotenga kaya amenewo kuti tiyambe ndikuyankha funso la Robert kumzuzu chifukwa lilipo lalokha akuti anamva kuti ena ananena kuti wawina kale. Ndiyankhule choncho kuti pali zinthu zimene anthu amayankhula pa kampeni andi mwina izi zinali zongolankhula pa kampeni tikazimva tizitenge ngati zongolankhula pa kampeni chifukwa chokuti palibe amene waponya voti pano, tonse tizaponya voti pa 16 ndi mavoti amene azaponyedwe pa 16 kuwerengedwa amene azaonese kuti wawina ndi ndani. Izo munamvazo pepani zinali nkhambaka mwachabe za maboma za pa kampeni. Komanso mwina zingotiperekerapo chithunzithunzi kwa ife amene timayankhula pa kampeni kuti tiziwe kuti anthu akati kamayankhula zinthu ena amazitenga serious. Wena afoka. Ndiye tikamati tikulankhula tiyankhule zowalimbikitsa anthu kuti akaponye voti chifukwa chakuti china chilichonse chimene timayankhula anthu amachitengera serious. Ndiye tikangoyankhula chongo afowokesa apezekadi kuti afowoka. Ndi zimakhala zovota kwambiri kuti Malawi Electoral Commission ikhale ikuthamanga kuwalimbikitsa anthu amenewo chifukwa amakhala wina ake wakadzalamo kale mbewu ya chikayiko. Richard Kuzomba Untia ndi Amadaliso Phiri ku area 25 akulankhula zofanana kuti wina wapezeka kuti wapeza 35, wina wapeza 25 awiri, ena wanata akapezeka wina wapeza 35, wina 20. Tiyambire pamenepo mwinanso kumapita kumene timalowera akucha kuti tikaponya vote pa 16 Malawi Electoral Commission ili ndi masiku 8 kuti iulutse zosatira za president. Ndesi zotitaponya pa 16 wina ayambepo pa 17 mukuchedwa ulusa zosatira olo pa 18 pa 19 ayi tili ndi masiku 8 ena kumati talumbira tikamazati boje talumbira. Ndiye tili masiku 8 amene tingaulutse zosatira. Chabwino. Mukakamba nkhani yolumbirayo lamulo likunena kuti president alumbitsidwe patatha masiku 7 kuchokera pamene Malawi Electoral Commission yalengeza zosatira. Komanso pasanathe masiku 30 kuchokera pamene Malawi Electoral Commission yalengeza zosatira. Ntchito yolumbiritsa president si Malawi Electoral Commission koma ndangofotokozerapo chifukwa choti kukhuzana ndi chisankho komanso ili malamulo. Ndiye lamulo likunena kuti ngati papezeke kuti palibe amene wadutsa kupeza mulingoti mavoti amene aponyedwa molungama ake adutsa theka, tipange chisankho chachiwiri. Chisankho chimenechi chichitike pasanathe masiku 60 kuchokera pa tsiku limene taulutsa zosatira, osati pa tsiku limene taponyera voti koma tsiku limene taulutsa zosatira za president. Nde paliso section yapa malamulo omwewo inakamba pawiri. Koyamba okapikisana nawo ndi amene ali number 1 ndi number 2. Okapikisana nawo ndi number 1 ndi number 2. Chabwino. Apo ayi ngati pa number 1 pali anthu awiri afanana amenewo atengedwa osa awiri kukapikisana. Ndinene pano lamulo silinakambe zokuti ngati pa number 1 pali munthu mmodzi koma pa number 2 pali anthu awiri mupanga bwanji. Ndi imeneyo izakhala ntchito ya nthawi imeneyo zitachitika. Koma namba 1 atapezeka awiri. Lamulo linena kuti ngati manamba atapezeka awiri
manambani awiriwo apikisane koma sitinanene kuti ngati panambani pali munthu mmodzi pa namba 2 pali anthu awiri chichitike ndi chani ndi zakhaso ntchito ya anthu otanthauzira malamulo kuti apita onse atatu kapena ayi koma ndinene pano kuti chances of that happening mu history sizinachitikepo kuna kamozi pena pake UMP zinafanana ena ake kwa ndikalekale koma pa president sizinachitikepo kuti opikisana apeza mavoti ofanana and the chances are almost non-existent kuti akapezeke wina 1,251,016 winanso 1,251,016 ayaya almost non-existent ndi sizoti aderazo nkhawa sizingachitike kwenikweni zikazachitika amene amaziwa za malamulo pali zifukwa amakhalira zakafolo kumangowerenga malamulo ntchito yawo penepo ndikhulupirira kuti sose ndayanga ndalama za runoff zilipo zomwe kwambiri ndalama za runoff boma linapatsindika kuti tizapereka chifukwa chokuti akuziwa kuti zingafunikire ndi zingati koma muziwe kuti si ndalama zokha kuzafunika kuti kukhale ma ballot paper kuzafunika ma ballot box kuzafunika ink ndi zina zoterozo ndi pali zinthu zina zimene zimafunika kugula ngati malawi tinaguliratu inki ma ballot box tili nawo ndi ena ma surprise ena ndi ena ndi ngati kungakhale zofunikira zakhala zocheperapo kwambiri koma ndife okonzeka kuti ngati chisankho chingachitike kuti tikupita ku chisankho chachiwiri ife tizapange chisankho chimene chili mu nthawi yake chabwino tingoonanso ma 10 folo angapo kenako titseke programu yathu ino MBC hello ine ndi Kasim Maulidi kuno kudedza Kasim Maulidi muli ndi funso kapena ndemanga ndi ndemanga ngofuna kungolimbikisa kuti amene akukavota akaonesese kuti kuvota kwawo kumene akufuna zimene akuzifuna zichitike pati zaletsera kusinisa president ndi mmene zili kula kwambiri kwajani zinthu zambiri zonamulira kale komanso ngopempha chinyamata amene ali ndi chilolezo yovota akaonesese kukavota apo akasake mtsogolera amene angathandize aya Kasim Maulidi lothoza njokera kudedza kumayani kumeneko kumayani chabwino madzulo opambana ati madzulo abwino zikomo iya amene ndi ndemanga chabe Kasim Maulidi akulimbikitsa wene chifukwa nkhani ndi olimbikitsana iyi amene akulimbikitsa achinyamata kuti zatuluke akaponya voti ndi lilipo achinyamata ambiri timangosokosa pa Facebook ntengerepo mwayi zipani ni makandidate maina mutipase mawa tsiku lotseka maofesi ameki ma district akhala otsegula ndi mupite tikulo mpaka foko kumukapereke maina anu sizo mabwera lolemba maina amamonita ndi tinanena awiri pa nzere wina wonse woponyera voti awiri pa constituency tale center awiri pa district tale center pa chipani chilichonse kapena candidate wina aliyense amene akupikisana nawo wa independent mainawo mukati pase pitani mukasiye ku district kulibeko zokambira azabwera pa 15 kuti aine mamonita ndinachedwa na binali busy komanso iyi nkhalidwe omayembekezera kuti kuchipani chikakwika ndi mamonita ndikuti akulipireni mwina ataufewesani pang'ono ngati mmachikonda chipanicho you should be searching for opportunities where you can volunteer for your party. Ndi ukakhala monitor wa chipani, volunteering should be one of that. If you can feed yourself 365 days a year, can you fail to feed yourself chipoti mwakakhala monitor? Yeah, kwa tsiku limodzi for mphamvu kwambiri tingoona kuti kodi palindaneso apa MBC. Hello. Hello. Yes, atsogoleri muliko bwanji kumeneko? Ndiko kuno kumene. Tili bwinonso dzina ndani komanso mene mukuimbira foni yanu? Ndoko Phaombe. Kuti kumene migowi kuti? Phaombe kwa Maliro. Kwa Maliro muli ndi funso kapena ndemanga? Lero ndikafuna ndifunse kuti. Ataka kuti chisankho chabangidwa. Ifita president sina chitike. Ndeba kufuna kuti chibwerezedwe. Ndiye chisankho chamba pa zina. Pakuti sana vota nawo pa chifukwa zina.
chisankho chachibwereza achazavota nawo. Chabwino. sinalive funso atibwerezaso Dzina lija matinda? funso Tawo sabola kulukuphaoke kwadewu. Achawo sabola. Iwo kunena kuti zitali zachitika kuti tikuvotanso kachiwiri, chikuchitikanso chisankho chachiwiri. Koma ulendo woyamba sudavote nawo. Wachiwiriwo. tiyambire pamenepo Kumeneko titengeretu. iya imenepo titambasule kaye chabwino. tikazati tikupita ku chisankho chachiwiri wina aliyense amene analembetsa mkando la voti akuyenera kukaponya voti. Kaya unaponya chisankho choyamba kaya sunaponye, timadziwa kuti anthu amalephera kuponya voti pa zifukwa zosiyanasiyana. Mukuyenera kukaponya voti 1 2 opikisana zakhala awiri. Tinanena kuti zipani zopikisana ndi zipani 11 ma independent seats. Ose 17. Ndiye kuti chizakhala kuti either akupikisana mmodzi wa independent mmodzi wa chipani ose ma independent ose achipani. Ndiye ngati akupikisana awiri aja ndi ma independent okhaokha tonse amene tili mzipani 24 zija tikuyenera kukavotera mmodzi wa iwo. Kulibe zokhala kunyumba kuti chipani changa sichopikisana nawo. Azazuke even makandidate nawo akuyenera kusachukaso ukaponya nawo voti. China nchakuti chonde ife amene tizakhale tikupikisana zipani tikusiti kupikisana nawo azipani zina asogoleri uzakhala udindo wathuso kumemeza mamembala athu kuti akaponye voti chifukwa choti iwo amakangoponya voti chifukwa cha chipani chawo choti kupikisana komanso ndi udindo wawo. So siti makaponya voti chifukwa kuti ndife amembala achipani chimene chikupikisana nawo timaponya voti chifukwa kuti ndife nzika choyamba ya dziko lino. Ndi chonde chizakhala kuti chipani chanu sichikupikisana nawo ndi udindo wanu kukaponya voti. Ndiye kuti muzapange chisankho cholondola zipani aziwiri zija opikisana awiri aja akamapanga misonkhano inuyo ndi udindo wanu kupita ukamvetsera mfundo zawo ncholinga choti muziona ndi mfundo zabwino ndi ndani. Sizikutanthauza kuti mukazati mwapita ku msonkhano wa chipani china ndoti mwasiya chipani chanu koma mukungozithandizira nokha ngati nzika kuti muthe kupanga chiganizo chabwino. Tione ndemanga mafunso awiri kenako titseke tifumukepo pano. Tikati 0983951120 ndi nambala yathu imeneyo. Programu yake ndi imeneyo titi tidziwe za chisankho koma kwambiri nzokhudzana ndi 50% plus 1. Kodi izi zayenda bwanji pa tsikulo afotokoza momveka bwino kwambiri koma ngati muli ndi funso kapena ndemanga nthawi yake ndi imeneyo. Osati amati bwanji achikonso amati bwanji amwafulira kumeneko nthawi yake ndi imeneyo. Chonde tiimbireni mukamatiimbira mukhale kuti mwatalikirana ndi wireless yanu kapenanso ka nema yanu 0983951120. Ine ndi funso. Njeno ine funso langa ndala kuti kodi zingakhale motani amene akunena kuti kulembetsa anthu olembetsa atalembetsa 500,000 kupeza kato ovota avota 400,000 kodi adzawerengera olembetsawo kapena ovota. Chabwino akuyankheni pa wireless limene right? Pamene popo pepani mudakalipompo avota 400,000 koma anthu ayankhe pa wireless. Tingo yambira pompo kuti tigwise ntchito chitsanzo chawo adalembetsa anthu 500,000 avota 400,000 tiwerengetsera pali 50%. Palibepo nambala imene tigwiritse ntchito pa manambala amenewo koma ndofunika atsike m'munsi pang'ono atiuze kuti pa anthu oponya 400,000 pali mavoto onongeka mavoid vote amene kuti chosepu tikamawerenga 50% uja timachosa. Mungotengera chithunzithunzi ngati mmene mumatengera chinangwa mukuchisenda kuchosa makoko ndi imene sofeso timachosera nditachose mavoid votes aja nditingopitiza ndi chitsanzo zokuti mwina mwake onongeka pamenepo analinso 100,000 ndikuti mavoto olondola 300,000 ndikuti oyenera kudutsa pamenepo adutse ndi 150,000 ndikuti plus ndipo vote yosachepera imodzi. Akangopeza 150,000 ndendende aulephera koma akapeza 150,000 and 1 vote kapena kupitira penepo amenewo utenga upresident. Chabwino tuoneso ena otsiriza. Hello. Hello. Yes, muliko banja atsogoleri. Ine ndili bwino
muli bwanji? iyayi chauta kutisamalira tidziwane dzina komanso kumene mukuimbira foni yani. Ine ndi Reverend Father Malama kuimbira ku Sisia kuno. A Reverend muli ndi funso kapena ndemanga? Funso makamaka. Kumena kuti pa 50+1 apo. Kwajadi kumukhuza jada president oka pamene ma MPs ni ma councillors nkumanena kuti iwo akatsogola. What is the situation that my MPs ni magasa pamene ya president mukunena za 50+1. Kwa chachiwiri is like a concern really kuvota kwa chiwiri why that's because of this 50+1. Bona ngati ndiongo tandalama dziko chifukwa ndakangopanga unena kuti ngati munthu wawina then kumatenga so za 50+1 kwa ine ndibona ngati ina bazenda ngati tungotha kuchede ndalama zathu kwa ngati munthu wawina ngati bero kwa ma MPs ndi ma councillor so it's a concern must assist kuti ifuso super the other party. Reverend madzulo pambana chauta afunga tirene. Totokoza kwambiri. Zimata. Yaponso ndekuti tatsirizira pamenepo asangwani ndimafuna kuti muliyankhe mwamsanga kwambiri funso limene ali funsali. Apereka ndemanga ndi funso. So tiyambire pamenepo kuti what's so special with the president kusiyana ndi ma MP kapena ma councillor. Zisankho zonse ndizofunikira ndizofanana. Kumamuona kuti chisankho cha president chimafunika munthu oti should command a good following cholinga chakuti munakugwira ntchito kwawo kukhale kophwekerako. Ndi chifukwa timanena kuti amene akukalowa pa president azikhala munthu wokuti tikatenga mavota ake kumuyika payekha apo ndikutenga ena 16 aja kwayika mbali yauko mavota a munthu uyuyu mmodzi yekhayo aziposa anthu onse 16 aja tikaphatikiza. Ndoti muona kuti tikampeza munthu oteroyo akhala kuti wakondedwa kwambiri ndi dziko lonse. Zasiyana kuti mupeze munthu amene mukayika mavota ake ndikuwerenga muona kuti mwina iye imene wapeza ndi 7%. Chifukwa kuti ena onse alukaja akugawana 6% kupezeka kuti munthu kungopezeka mavota mwina 800,000. Anthu ena atapeza ma 700 apezeka kuti akulowa president. Iye timavota amene walowa nawo walowa ndi minority. So timafuna kuti president akamalowa azilowa ndi majority vote. 1 2 lamulo ili likuchokera ku chitanthauzo cha khoti cha malamulo amene analiko malamulo oyendesa aziko lino ndipo parliament inapitiriranso kukaongolera bwinobwino malamulo amene tinali nawo amene tikuyendera chisankho pano. Ndi ngati zikhale kuti mtundu wa Malawi ufuna kusintha zizakhalanso kufuna kwa Malawi. Titati tizipanga 50%+1 pa MP pa councillor. Mwina mwake khala ntchito yochulukirapo. Ndezi jakunena kuti mwina anyway zikhala zovutirapo kuti tizipanga ndikhoza kupezeka kuti mwina mwake theka la chisankho ndoti tikubwerezaso koma zonse zimakhalira kukufuna kwa Malawi. Second election ndiyongotha ndalama. Ena ananenapo olankhula kuti democracy is expensive. Munembi ndi modzi amafuliro. Ndi tiyeni tiyang'anire kwambiri kuti tikufuna kusankha munthu amene dziko lonse ligwirizane naye kumufuna ameneyo. Titsekere. Tikumbutse azipani chonde Sunday maofesi ameki ndotsegula mabomamo pitani mukasiye apa ndikuphatikiziraponso ma independent candidate. Ngati simunapereke mayina amamonita anu kasiyeni kuma office ameki akhala otsegula iti koloko mpaka 4 koloko. Sitifuna muzibwera tsiku linalo kumakhala kuti abwera tsiku limodzi kuchisankho kumana kuti aizatani tifuna tise mayina amonita kenako akakuzani nthawi yatha muziti akuti kanira nthawi ilipo mawa akasiyeni mayinawo. Tikumbusire nthawi yoponyera yotsegula ndi kutsekera. Tizatsegula voti 6 o'clock kutseka 4 o'clock. 4 o'clock ikakwanirani panzere ino mukaponya voti. Koma amene 4 o'clock itati kwanire tizikafika 4 o'clock itakwana kale pepani sitikakulolani ngakhale panzerepo azakhale pali anthu. Mukafika pa desk yoyamba tayikapo makina
okuzindikirani ndi kutsimikizirani makina amenenso oponyera voti mukaponya ngati mene maponyera kale muzikachonga pa ballot paper zikomo kwambiri zikomo kwambiri amafulira ndikuthokozeni kwambiri Eso tathokoza 50+1 ndithu amene ndi mneneri wa Malawi Electoral Commission MEC Bambo Sangwani Mwafulira ndifotokozerapo zokhudzana ndi 50%+1 kodi zidzaende motani nankha zidzakanika chidzachitike ndi chani ndikhulupirira tamvetsetsa chonde amene tili ndi mafunso maprogramu ake ndi amenewa zonsezi pamanthu wa mawireless MBC ine ndi Emmanuel Chikonso ndingoti madzulo opambana. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.